Lengsim Believe Kuding Mapu, Punsi Echel, Channel na Ikai Kumnabaga Lenana, Ikok Nona Kurumzari. Ngasi Sumayam Gidamak, Puduna Laksari Basi, Waakhalgi seirol, Haina Mintonba, Tauram Amani. Ahan Mo Ibana, Asoy Aran Yaurabasu, Kuding Magna, Ngakpiu. Ngasi Gi Tauramasi, Nungai Birabadi, like, share, Amadi, comment, Taubiramu. Seni Nasi the Nongasang Birikpo, Weragadi, subscribe Sungo Sodana, Taubiramu. Lawirasi, Mayangi from the Kusin Nazari, Nasigi Minto, Mera Thagi Thaanil. Ing na Fazayda ko, Nangi Tabalse, He Mera Thaza. Haina Bado, Taseng na Sumlamle, Punging Sumarpa Tabalni, Mera gi Thaanil di. Mayeng na Lakpi, He Mera Thaza. Nangi Mapung Paraba, Maithongbu Uraga. Ningsing Lakle, Tamoy Hu Kibinuzado. Nangi Menglaba Nangalna, Akaubagi Fizang Haidok Hiduna. Urakle, Ing na Fazarabi, Koida Nabi Maithongdo. Nangi Mapung Paraba, Maithongi Mang Maktada. Maithongi Amakpa Sarupu, Tatladuna. Maktrabi Magi, Maithongna. Kayada Mapung Pana, Pazahaliba. Nangi Maithongse, Ngasidi. Ningsing Bagi Parengna, Lenglare. Lekhan Saraba, Lairang Parengum. Adu Ngagi Kaungamdraba, Taudok Singna. Aigi Tatnaidraba, Waakhalgi Langlasida. Nangi Inglaba Nangalna, Tamoy Yauna Inghan Bire, Samthok Bire, Sarang Naramba, Waakhal Kaya Kaya. Nungaibagi Iput, Paurakle, Tamoy Dagi. Adubu, Pazaba Laksida, Awatpa Amadi, Lairedo. Inaktamana, Pamduna, Yengba Pangjarabadi, Ngasigi Tabalse, Pazabagi Mangal, Lising Helamgadabani. He nongin cheklao, tambiyuko amuktadi sanabi magi mafamda. Kaurang jahori haina, nungsi magi satamdo. Pungning nungsina, tabalipom laksida. Lizaramge thazasida nangi wari. Wazaribani, thazagi damak nongin chekladi. Hada tharo iyai thakta satlibi. Nangi lainamna lamjingduna pubirau mabu inakta. Thongdok sahauge lottuna thamba ngamdraba wahaisingse. Phangminasi mapung phana nungaiba. Ngasigi thabal mangalaksida. Kokminasi Ikau Langba Kuding. Ngasigi Tangna Phangba Mikupsida. Hapmin Nasi Thabalgi Ahenba Phajaba. Mapum Phalasi Ahingi Taibangse. Ngasigi Tagag Asibu Tabikiba Kuding Mapu Tagat Pafongdoksari. Punsi Echel channel mo nungsibiduna like, comment, share amadi subscribe tawbiramu. Channel asida hapsarakpa video singbo yenglabagidamagta bell icon adubuso nambiramu. Ngasigidamagtadi kainabagi yathang lawjari.